para sa Antique News Update. Ang mga nagapanguna nga balita nga natipon kang PIO News Team. Governor Cajao nagpabutyag kang anang kasubo sa nagtaliwan nga sakada. 36 kang kabarangayan sa Patnongon nakabaton kang ayuda. Anay OFW sa kabenepisyaryo kang livelihood program. Proyekto kang atong probinsya sa Barangay Ikalawagan, Tubias for Year. Wildfire na luntad sa Banwa kang Anini. Halin sa PIO News Center ang inyong tagbalita. Mayad nga adlaw probinsya kang Antique sa mga detalye kang mga balita nga natipon kang bilog nga PIO News Team. Bilang nanay kang aton probinsya ginakasubugid ni Governor Rodora J. Cajao ang pagtaliwan ka sa kasakada nga taga Barangay Tuno, Tibiao. Gani sa dugang nga detalye kang report, may balita si Ken Estares. Governor Cajao nagpabutyag kang anang kasaba sa pagbisita sa nagtaliwan nga sakada. Ginbisita kang gobernadora si Nanay Poby Wayang halin sa Barangay Tuno, Tibiao nga nagakasaba sa pagtaliwan kang anang 26 anyos nga bata nga si Cloyn Jan nga bag-o lang gid katapos kang anang kontrata sa pagpanakada sa Negros. Suno sa anang nanay nga sa anang pagpauli kadya tana ang ginubo kag sa orihin naman nga tana ang may TB o kon tuberculosis. Amo dia ang problema kang ating mga sakada. Makabot sa Negros na pabayaan ng anda kagalingan, gusto nanda nga magpanikasig kang kwarta para sa anda pamilya pero nalikawan nanda ang anda ikayong lawas. Amura nga dapat tugruan sanda kang igtalupangad dito sa Negros kag radya sa Antique. Amura ang nangin pahayag kang gobernadora. Si Nanay Poby nakabaten kang livelihood program halin sa gobyerno probinsyal. Hindi man diya makabuli sa ana bata pero kabay pa nga makabuligid sa anang pamilya. Nangin malawid rin diya nga advokasya kang gobernadora nga makabulig sa tanan nga aspeto kang mga sakada kag ginatinguhaan na gid nga matugruan kang mga nagakaigo nga benepisyo kag pagtatap sa anda ikaayong lawas. Para sa Antique News Update, Ken Estares gang PIO Antique. Agad sa tayuyon nga kauswagan kang probinsya, 36 ka kabarangayan sa Banwa kang Patnongon ang nakabaton kang ayuda. Sa dugang nga detalye kang balita, may report si Aiza Alvarez. 36 ka kabarangayan nakabaton kang ayuda sa Banwa kang Patnongon. Ang diyang ayuda paagi sa Aid to Barangay Program kang Gobyerno Probinsyal. Ang pagpanagtag kang nasambit nga ayuda ginhiwat sa Banwa kang Patnongon sa pagpanguna ni Gobernador Rodora Dodot Cajao kag Vice Gobernador Edgar Dinosta. Kada barangay nakabaton katig 1,000 pesos kag tuyo nga pataason sa sunod nga tuig. Para sa Antique News Update, Aiza Alvarez, ANS Immersion Student. Ang pagpasalamat ka anay OFW sa kabenepisaryo kang livelihood program sa aton gobernador sa dugang nga detalye, may balita si Rica Belmonte. Anay OFWs bahulang pagpasalamat sa gobyerno probinsyal paagi sa anang nabaton nga livelihood program para sa mga OFW. Ang diyang lihok o kon programa ang napatigayon paagi sa pagpanguna ni Governor Cajao, gani ana gid ginpalabot ang pagpanginbulahan kag pagpasalamat. Ako si Adelina Katoliko, taga Barangay Tinigbas, Libertad Antique. Dating OFW for 7 years sa my home for good. Nga napatay man ako mga amo. Diwa man ako tang sinuptan dati. Pasalamat ako paguli nakan. Itawan kami ni Gov kang 20,000 unanay para to sa may sari-sari store. Para sa Antique News Update, ako dyan si Rica Belmonte, PIO Antique. Sangka insidente kang wildfire ang natabo sa Banwa kang Anini. Sa dugang nga detalye kang balita, may report si Mac Yuyo. Wildfire nagluntad sa Banwa kang Aninii. Tungod sa mainit nga panahon nga tuga kang El Nino, madasig nga nagrapta ang kalayo sa bahin kang Lisa B. Aninii. Naglabot sa 15 ka hektarya nga kabukidan ang nalamon kang kalayo tungod sa grass fire nga nagluntad sa nasambit nga barangay. Tungod sa pagbinuligay ka mga residente,
barangay officials kag ilabi na gid ang Bureau of Fire Protection o BFP aninii gideklara dya nga fire out kay inang mga alas 7 ti aga kag wala rin terisgo kung delikado nga magrapta paliwat. Sa dugang nga detalye, ginpatihan nga kahapon ti adlawon nag-umpisa ang grass fire kag hasta nga nalawidan dya kag nagbahal ang kalayo tungod sa mabaskog nga hangin kag mara nga mga hilamon, dahon kag kawayan. Sa tulad, nagapadayon ang investigasyon kang BFP aninii sa nanginason kang nasambit nga grass fire. Naangot ka dya nga nagapanawagan ng opisyal nga maghalong bangod sa tuman kang init nga dara kang El Nino kag nagapanugyan man nga likawan ng pagpabaya sa mga tutod agad malikawan ang kaangay nga trahedya. Para sa Antique News Update, ako si Mac Yuyu, PIO Antique. Hindi lipod sa tagsaka Antiqueño kung ano ang pag-ulikid kang aton gobernador sa tagsaka komunidad. Gani proyekto kang probinsya sa kabarangayan ilabiranggid sa barangay Igkalawagan, Tobias Fournier. Sa dugang nga detalye kang balita, may report si Cha Loses. Ang matuod nga Antiqueño ang matuod nga nagaserbisyo kung sa diin amo dya ang ginahimo kang aton gobernador agad matugruan kang mayad nga pagserbisyo ang mga kabarangayan. Gani, ang barangay Igkalawagan Tobias Fournier paagi sa mga opisyales kag residente nagpalabot gid kang pagpasalamat sa kay Governor Cadiao sa mga proyekto nga ana gitugro. Ginapasalamatan ko gid ang no ang sa pagtugro ni Gob no ang water system gira sa may barangay Igkalawagan. Alos balbahal gid no nga miyembro kang pumuluyo naman sa may barangay Igkalawagan ang naka-avail no kang water system. Tungod gani kang kauna dito pa kami bakal ma'am sa may kwan, sa may Banwa patukad ridya gina-deliver. Ti sobra ka mahal ang cost kang kwan kang kada galon. Sa Tilad may water system kami, ti halos na less namin ang kwan ang gastos. Kag bahagid na bulig sa barangay. Para sa Antique News Updates, Cha Luces, PIO Antique. Gani sa ilo kita sa atong trivia Antiqueño kag tinaga kinaraya nga igatugro ni Cha Loses kag Manuela Samolde. Mayad nga adlaw mga kasimanwa. Ako si Manuela P. Samolde para sa tinaga kinaraya. Hakus, isara kahulag nga nagapakita kang kabalaka kag pagpalangga. Sa iban nga termino, ginatawag man dya nga kup-kup. Ukon ang pagtugro kainit sa tanga kang darwa ka persona. Halimbawa, tungod sa ruman adlaw kang tagipusoon, pwede gid kamo maghaksanay ukon magkapkapanay bilang simbolo kang pagpalanggaanay. Mayad nga adlaw mga kasimanwa, man-an nyo bala nga ang kalamay nga pula, isara sa industriya nga nagtugro katamis sa probinsya kang Antique. Ang proseso na kadya amo ang pagaling kang tubo kag pagraha hasta sa mabuhat nga kalamay. Ginapatihan nga ang dya nga proseso, ang pagaling o kun ang tradisyonal nga pagproseso nagumpisa pa kang ika-18 nga siglo. Ang mga banwa nga may mga galingan kang tubo kag hasta sa Tilad nagaprodukto kang kalamay nga pula amo ang mga banwa kang Patnongon, Bilison, Sibalem kag Lawaan. Ako dya si Cha Luces kag kita ay kita sa masunod nga edisyon kang Trivia Antiqueño. Kagamuto ang mga balita nga natipon kang PIO News Team. Ako dya si Brex Sustan, mayad nga adlaw, probinsya kang Antique.